tus no loj no mas nws tshwm sim los mas ntuj yeej tsim nws los mas nws kawm hais zaj tshoob txiv xaiv, hais cov lus zoo cawm tib neeg ua ntiaj teb. Ntawd lub no mas nws no thiaj los muab xav tag, tseem tshuav kawm tsis tau tiav thiab, nws thiaj li mus kawm rau hauv av, hauv mus kawm hauv av, tsaus ntuj mas mus kawm, tag kis mas pom kev xwb mas feem tawm tau los saum no. Li no mas mus kawm, kawm kawm thaum kawm txiv xaiv yuav tas lawm no mas, thiab zaj tshoob yuav tas mas tshuav ib zaj xwb, mas nws tsis kawm kiag kom tas mas mus lauj. Ces nws kawm tag ces kuv kawm zaj ntawd tas, hnub tawm nws los tsis tau, ces nws los txog ntawm npoo av ces nws los nyob ntawd xwb nws tawm tsis tau saum yaj ceeb no. Tom qab ntawd ces nws pheej los nyob hauv nroog pheej hu xwb ua li ces mam muaj ib tug ho mus txiav taws no ces mam li mus hnov nws hu hu ces nws thiaj tias, koj yog neeg los yog dab? Ces thiaj li mus muab nws khawb tau tawm los saum ntiaj teb no. Ces los txog ces tus no nws thiaj li los yug tau peb tug me nyuam, ob tug tub, ib tug ntxhais. Ua li mas nws yeej los ua neej nyob paub zaj tshoob txiv xaiv pab teb pab chaw, pab nim no pej xeem no ces nws thiaj qhia rau nws ob tug tub. Ua li mas cov tub lub no mas txiv txawj los nws tsis mob siab kawm, no mas tus ntxhais tus hluas nraug los tuaj nyob nraum zoov rab nws ho kawm tau. Tus txiv ho mus teb, txog nram teb cov pheej muaj ib tug hais txiv xaiv taug kev tuaj cov hais zoo ua luaj yog kiag nws cov ntag. Ces nws thiaj khiav nkaum ces tuaj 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 ncaj nkaus ces nws tawm plaws nws tias, Ub, tub, koj yog leej twg, koj nyob qhov twg ces koj paub cov lus ko zoo luaj? Ces tus tub ntawd thiaj kis caug loo rho tias, Ub, hlob, twb yog kuv kawm koj cov ntag lauj. Ces tuaj yog li ces koj tuaj kawm kuv qhia rau koj kom tas. Ces thiaj qhia rau tus ntxhais tus nraug ces tag huv tib si ces thiaj los ua neej nyob ces txog thaum kawg tus txiv no nws yuav tuag ces ob tug tub thiaj saib laj hais tias, Txiv, koj ua neej nyob koj pab teb pab chaw pab kwv pab tij ua li no, koj tuag peb yuav ua cas rau koj? Ces tus txiv tias, Kuv yeej xav tau tseg lawm. Nyiam no thiaj li tias yuav mus hais txiv xaiv no mas tus txiv xaiv tau tus ntxhais tus hluas nraug tseg no ne, mas tus txiv tuag ces thiaj hu tus ntxhais tus hluas nraug tuaj ces tuaj txog ces tias, ob tug tub thov tias kom nws hais no ces nws tias yog li mas mus tua ib tug npua los mas ris cov lus peb hais no. No mas nim no mas thiaj muaj tus npua niam tsum. Tus npua niam tsum no lauj no mas yog ua tus txiv no lub ntees no dhau lauj no mas yog tias tub xeeb leej xeeb ntxwv puv tsug nws tso plig thiab nws ua neej xws luag lauj no mas tus npua tau mus thawj thiab. Niaj hnub nim no nws txiv tuag nws tsis peb plaub xyoos pes tsawg xyoo nws kuj tsis tso plig li thiab nws ua neej tsis xws luag nws lam phem lauj no mas tus npua no tsis tau thawj thiab li. Li no tag li ntawd mas thiaj li los txog rau qhov tus kwv lauj no mas mus ua neej nyob mas mus kawm lus Suav mas nws paub lus Suav mas nws thiaj tias, Ub, koj tub coj xais kav xwm kuv lub ntees no mas kuv txiv mas kuv tib tug tshwm yam twg xwb mas koj hais cov lus zoo mas koj hais lus Suav txuam kom tij laug txhob paub. Nim no txiv xaiv thiaj li muaj yawg ho kuv plo ne, txuam lus Suav. Ua li ntawd, tus tab kuv hais txawj txawj mus kawm no lub npe hu ua Zoov Lis no mas niaj hnub nim no mas lawv cov mus hais zaj tshoob txiv xaiv mas lawv thiaj li Zoov Lis tas no mas kov nyiaj lam hais tus ntawd lub npe no ne hawm txog nws no ne. Tas.